Ontoto mi boika MDC ka mi Shyamal Sarkar, ereng pa achang kuthe. Mi boika asa kani kom kanto BJP kam, kini je BJP kanto. Khan ma ke hum jam se. Phil pama jokhon hum ta hi reng, reng ni ji khat le nang ta. Majing kan dong. Abar kami khela. Norokni ashirbad bai. Nong bwsala, nong bwsa oro tabuk bubagrani kok nai hinwi norok bai kisa malai di hinwi Maharaj sawi ang phaio. Bo Toponni bibi. Norok bo trimani. Apu. Kaham de. Ya, ai budin din po do, ya pu. Ya. Mano ma, hatan wal dum jam. Ya pu aja, ipek pu, ya ding pu anje ne. Mortai dina ne rat ma pu. Mortai apu. Chini MDC bo phai tongo. 18 tarik, mane 20 tarik ni simi norok ma mwsanai hai se abo khobor sai tongo. Hambai, chwng tini 46 Surma Assembly, mo para wngkha ble Jamthum Tholbari. Chwng phung 11ta ni simi, 10:45 wngkha na? 10:45 ni simi chwng door to door campaign joto Tiprasa rok nok nogo habwi chwng kwchak kormo kunu siya. Bubagra chwngno je thansa wngdi hinmani o kokno chwng pirlaio. Tini lengkha hinwi tabuk prai 3ta. Baksa phungni mai chajak bo tongo, chajakya bo tongo hinwi. Oro hambai oroni je chairman chini monitoring committee ni chairman bo chwngno oro khechuri tai tok bahan chini bagwi arrange khlaikha. Abono chwng joton thani ang thaino hai o Facebook ni bisingtwi kok piro ebong koimung yapharo chwng mohai khlaino chwng jodi thansa baksa wngkha khe chini bwswk tongthok. Ebong chini bubagra sori hamya chwng jotono sai mano. Mo jodi chwng thansa nukha hwnkhe bobo khapang bwchao. Moni bagwi phaidi je wngmani wngkha, je naisle laimani naisle laikha, bulai laimani bulai laikha, tabuk chwng slai laiwi bwkha kwtal wngwi o 2023 bisi kwtalo chwng achai kwtal achai chwng thansa wnglaiano ebong tai kisichani bisingo chini bubagra bai twijljakma bisingtwi chwng kwplai wnglaiano ebong chwng yok sama mano hinwi ang joton thani kobongmung yapharo. Ayang TWF rok bo mwkhang somo, borokno ayang mui de rikha baksa bwthaichungo salaio. Khejori maya ni mwkhang somjak thangra de bong chagra de. Tok bahan no thoka, chwng aswk poishrom khai phaimani, lengmani, obo manwi chwng khub khusi. Bahai thoka. Thoka, thoka, khijuri thoka. Fantastic. Tang, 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 tang. Tok bahan tongo ko. Khijuri. Door to door field khai phaiye, tabuk chwng Tholbari school math o chwng chalai dong. Chwng lamsogo bubagrano, chwng bini chaitokmung bai chwng nango, ei je thansani mario chwng tini phunuk mankha Jamthum hatio, ei Jamthum chini elakao, ei je school o chwng kuthum le chwng lele lekha, chwng bo mankha, obo joto agami din chwng tai nai nai, nok nogo thangnai. Belai belai no kaham. Tini o Tholbari o 46 Surmani Biren Babuni netritwe MDC tini oro nok nogo thanglaikha, nok no kaham response mankha, jotogula kung bara tongmani, joto nogo chwng thanglai tongo. Abo kaham response khe bubagrani je ringmani bai chwng jotono thansa wnglai, kono thansa baksa wngwi chwng Greater Tipraland ni imang no chwng mukthang charinai. Ebong chwng tini oro chairman Bipul Babuni netritwe ba bo chairman bai chwng oro khichuri chalai tongo. TWF, YTF, Tipra Motha, Ebong joto chwng thansa khaya khe baksa khailai tongo. Ebong chwng jotokhon na porjonto chini imang mukthang ya sa Tipraland maya sa twi chwng andolon choli thanai nok to nok khalai tongo. 46 Surma o wngo chwng by-election o chwng oro kaham khe khailainai, oro asa khai oro chwng joto Tipra Motha lainai. Dhonnobad. Bahai ayong. Ang khub tini ang hamjakkha, chwng agami din bo khub songram khlaiwi phaikha. Tai tabuk wngkhai ADC bo joy jukto khlaiwi phaikha. Chini ekok babe ADC pass khlaimani bai ang khub khusi nangkha, kha kaham janokha, agami dino bo chwng jitiano hinoi asa khlaio, chwng ekota wngkha kai. Ei mothani juroi onek sorkar poriborton khlaikha, ADC bo sorkar poriborton khlaikha. Tabuk bo asa khlaio ba wngnai chini bwskango Bidhan Sabha bo chwng je chini neta rok, netritto rok, oborok tamo serial na chini je o mothani joy jukto khlaiano hinoi asa khlaio, osukno ang bisi sakla, osukno sakla.